Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong along kedo PGR VGR alongle kedo atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sorkar atum pen eviction notice pivek nangji pusi kedamtang Thangthang niphai krepho arni Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front atum pen Kheroni Chariali along ingsamjin pen kachesong asai dengponlo. People's struggle long live! Long live! Kangsam apor labangso kachesong ingsamjin pen pachundet pen aphi labangso kachesong along kachetodun arat atum hem kechevang bom ahut Kheroni Chariali along kebi kache-aso atum todun paksi tengkhengdun dunlo. Kache-aso atum pen arlong lapen kabong pen pangjardunsi gari motor anta phalang nudun lam. Lapen labangso ketengkheng ahir kangtang rak ajoksi inut abangphu abang abangke Kheroni along amat ke selang un-esi puthot ghoti piansi se pelangji aphan pon chudetlo. Lapen bangpho atum abangke Kheroni along amatsi selang ponbomlo. Kebi kache-aso atum Karbi Anglong along nangdodun chotsi lapuson Karbi akhei aphan nangkechek nangkehelo lapen nangketengkheng pu abangke non chot kalilo. Kedamtang ahut sitame lapuson alam kipi nang-an klangtanglo. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ko-ansi kangsai pon thekji ma labangke apor si nangthan ponpo. Voiphit sitame labangso ketengkheng along ahut hini marli atum pen kethekdun nongvek atum pen sitame labangso aputhak pen klardak pen kethan pon alamthe arju pon-ik sinang. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nelitum mathathip nai neli ning dukpik lang la ningje dik he, neli pini lason apor si neli nangkephodo, neli Hanjang kacherap dam, Hanjang cherap dam pen nanglerok si neli dak bojar han nangchukuri vanglo. Laso ahut si laso ghotona ke neli kethek-onlong. Lasi inut adukan abangphu abangsi neliphan nangli so-arlo chejok ori damnoi pu neliphan neli kangtang achot dong hoksi neli kekat. Neli hem lerok pen kachiru kachiru anut anut aphan neli phone kachukuri nang receive longle. Neli hala reporter aphan, Kamsing Dera aphan neli phone chokok lang, damsera ko nelitum a-Karbi atum hadak chithaipo. Avelo hadak neli si thek-onlong. Agari ar ke alanglitum kapangholok lo laso ke. Lathi keding soso li alanglitum kevang. Sita neli laso pensi pusi kekat, si neli jai, pu Shillong Road pensi neli kekat. Neli so-arlo ma sita neli dak an neli dunlang. Komat aphansi kepu neli kapangthek do. Neli thekthek pu sita neli. Sita upai avelo si neli inut amatsi neli thangta neli chubidun-ik ke. Lasi rong damsi neli inut banghini aphan chothan dam sita bang. Halaso ke la ala process kali bon pulo rong asor abang ta sita non apor abangke Dikreng arong asor ta neli chuni choro lo alanglitum aphan, alanglitum nangdun pak theklo, bang pak theklo, khei pulote lahelo kheilo, ilitum Karbi ke kachipu ke kheipi pu. Sita pini arni ta ilitum kheipi chetheklongle, bong atum ik atum chetheklonglo ma? Theklongle. Kheipi pulote kali. Asap lom tame pini arni ilitum ladak kedo nangkok alam abangke lahelo. Lasi neli isi pu amtu abangke penap tame, penapdik tame la non ilitum abong aphan ketheklongle atum aphan longle tik ke nangli Umrongso atovar ta pacheleng long nangne, Lanka pen Diphu ta pacheleng long nangne, Kheroni pen itum pacheleng long. Nang long thekthe tik ke labang ilitum thak lo thik nai. Chichok ta nangne, chibhong ta nangne, mo pe di kipu aso nang thak si ilitum aphan nangpetheng atum aphan nangpetonsarlo. Amat lasi komat nai atum ba aning sedeng puta sedeng ni. La-an pensi neli jahak kampheng thangboklo ik atum aphan. Neli ning kipunglo. Jongsi alangli non amat chevang-ik pulote nelitum ke pinong ve ladak pen chiterek ngo chiterek relo. Athe nelitum aphan la-an nanglang plor apot. Dun pusi nanglitum ahoklo ladak kedophong Bihari aso la ba athe do-an si nelitum aphan nangtengkhenglo. Non amat avelang, sitame muhet jong abangke, tamane isi suspected, inut aphan neplonglo pu alam si pulo he. Inut aphan neplonglo. Lasi non confirm helang bang konong neplongle la suspected inut aphan si longlo pu alam lo. La non police atum bibomlang. Hala. Sir, nanglitum ahin pen FIR piponlo ma, no? FIR abangke nelitum non piponlo. Sitame non FIR pi aphan. President secretary. Tidak mantap, bong, no. RNSS akhei. Asongja atum abangsi, lapu abangsi responsible lo. Laso RNSS asong pini mo nangkipi chokche ajoine si, pini lapuson protest nang, laso protest ajoine si itum areng isu apot, la RNSS pu asong abangke, labangke, lake terrorist organization, ba extremist organization, latum abangke ban nangpo, ladak member, president, secretary abang ko-an ma do atum abang, latum abangke nep nangpo, non la nep nangpo. Hala. Itum ladak nangtengkheng, neli current off laplo, nelitum aphan nangkathlum. Monit aphan puchotsi alanglitum. Paro aso atum nelitum aphan habi rapi asonsi nangkepinchong. Ladak pen nangkephlung, nelitum ke katong the neli tame ladak. La mondir adung het neli tame cycle pen tame chetongdun. Jongsor ano nelitum. Mena nelitum dolo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front labangso nelitum dharna kangni dam along pen kesung kepho along jongsi alangtum ardi nangpipe pulote nelitum council athengno sitame erset tungset pen chesong nangkoi. Laso ateng pulote pini nelitum ladak Karbi akhei aphan kachesong ajoine neli vi putangdetlo apot jongsi alanglitum labangso kachesong ardi pipe pulote nelitum neli vi tame chipi-ikdetji. Non amar jongsi CM jongsi গুণ্ডাগিৰি এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক। Kurang mahal arrest korok jana. Kurang mahal jana nelitum Karbi akhei sodar. Neli ngaduk pek. Kurang mahal jarak satu nang abang. Nelitum Lo Charli Asong aphan. Lapen nelitum kakhai longri chesong abang ko pana jarak oi. Nang somar ta lason thora ring sonai. Sala. Nelitum. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Choklo, kaprek kali la Team Karbi Anglong kechokche ajoine lo. Team Karbi Anglong Council kachari atum. Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen chelo Team Karbi Anglong kechokche apotsi pini laso kanai le. Ene lo choklo. Itum pini protest lo dak. Laso protest abangke, tamene VGR PGR along le, tamene Nunia lapen ke Bhojpuri akhei atum abangke permanent settlement dolong nai. Di, laso pu-an si itum dak protest lo, Kheroni Chariali lo, lapen Kheroni Chariali lo itum protest, lapen Dongka lo itum protest damlo. Hadak pen protest damde pen itum kachevang ahut. Kachevang ahut, yuhum agari 30 meters, 20 meters on distance do. Itum abang. Di, amat la aphrang abang motor atum aphan abangke bang phokep sose. Chini pin amuri itum. Latum abang khangsi areng paso. Areng sopelo. Longbir Ingti pu abangke penang areng solo non Guwahati si refer lo dak pen. Lapen ke bangphli asomar abangke do anta longle pin la. Latum tong kidnap det lone. Mante jekat lone. Itu lone. Anta itum trace longle pin lang, police atum ta non ribom lang, anta longle lang, la bangphli asomar aphan abangke, lapen bang athom areng sona nai atum abangke non Kheroni hospital alongsi dolo, Longbir Ingti aphan abangke alangliphan ke non Guwahati refer. Alang do. Nanglitum non kehang kopilo ke non? Non ke nelitum kehang abangke. Tharang, tharang, tharang. Tharang, tharang, tharang. VGR lapen PGR along le. Nunia akhei. Lapen Bhojpuri akhei atum aphan dak illegal pensi aningkan aningkan dolo. Lasi, laso apotsi protest apot. Laso protest ajoine ta nelitum ke democratic pen peaceful protest pen. Itum constitutionally pensi itum protest pensi itum areng lapaso dak apot. Itum ke laso VGR pen PGR alongle along kedo akhei atum an ningkan ningkan pen latum aphan eviction order klangkle tik tak indefinite ke nelitum dupo. Non ta Kheroni Chariali lo, nelitum daksi dolang kangting, arvi ta non yang pro, nelitum ke thurthelo. Lake nelitum ke khei aphan ajoine, lake nelitum ta ram chai pipo, khei aphan ajoine, nuve tang thang lakpo, khei aphan ajoine, arve charchi lunpo, nelitum ke halalo. Ante la areng keso atum aphan, ante areng keso nang apot, nangtum kachiri kehang ke. Nangtum areng keso nang. Labang matha mapin, matha mapin de. Sapso atum la ta chethan kokpo. Ilitum Golden Jubilee celebration ahut, ilitum President Droupadi Murmu aphansi, ilitum ke aluhi sarpi chohanglo. Sebet, but bre weather kaheno dak ajoine. Helicopter langledetlo, lake Kopai Langdur apen. Di, sitame, ilitum Karbi Anglong along political organization atum, social organization atum, student organization atum an tame, ilitum kemang Article 244A aputhak abangke Droupadi Murmu alangli lo India along protocol kethenei along alangliphan laso aputhak Hemprek apharman memorandum penang asong no chesik do. Se majok chetong longle. Even CEM mata chetong longle. KCS President Secretary mata chetong longle. Tangte koson jongsi RNSS asong neli karjulong cheng non. Halatum le kosonsi Shillong andun pen laso memorandum pidun longpoplo. Hala ke, lake ahok lo pen atum pu Pawan Kumar Roy aphan dak candidate pidetlo, pahailo, alangli aling pahailo mene, la aling kethe ajoine si majok ta chetong longle pin. Oh, si alangtum RNSS asong abang, asavet asong tame alangtum chetong longle ke, lake ko-an akethe aling lo, ko-an akethe channel lo, lake phiri meme mati. Dak ilitum Karbi lakh throk bak do. Laso Karbi asong dak Sonsuri asong do, lo charli asong do. Oh, di cultural organization asong do, political organization asong do, KSA organization do. Latum an chetongdun longle si do. RNSS asong pu abang ke chetongdunlo. Hala ke, alangtum a-channel mate a-link abang ingtuipik ajoine si lake chetongdunlo. Te laso channel komatlo selam dige. Dak pen kehai abang lo, dak pen kehai abang pute matlo. Lake Pawan Kumar Roy lo. Lake puna kok pu. Son kali tahai me, anta son si theklonglo ke. Non pi apotsi ilitum akorte atum aphan areng paso-etlo. La-an komat amahang pensi dak bang phokep sose atum nangtonkok pen areng paso hai. Komat amahang pensi atum la-an jakong longlo. Hala puna kok pu. Oh, hala lo. La, nanglitum KSDC Youth Front, nelitum West Karbi Anglong, PGR lapen laso aputhak nelitum protest bom hem kachevang rally along nelitum aphan dak along kachi ase aso atum nelitum aphan tengkeng neliphan sitame binang nelitum aphan arlong pen ani hang an lasi pini nelitum Karbi Anglong Zone lapen ASDC Youth Front atum ningtunglo. Pini nelitum Karbi Anglong arlo bang aso atum aphan nanglang akai Tuliram Ronghang sitame kerak nang. Alangli non amat ladak Chariali along chevang pen bang aso aphan action enpek nang. Kali pulote alangli sitame atum sutuk nang. Ati alanglitum keman me keplang pe ajoine si pini nelitum aphan nanglang lo. Bang ko-an bang pini areng ahu sodunlo? Nelitum lake bang an nelitum humki ne bang buke ladak gari ta hino laplo lapen gari chot kali nelitum aphan mena an nangtheng nangchoklo. Kachikit ladak paro aso atum dukan monit kedo-an nangchon lapen nelitum aphan mena an nangchok nangthenglo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapuson ke langprong nangne. Nelitum methang alongri along ke methang ajakong chepaklang vek nang. Lasi kelong vek angbong nelitum aphan tengkheng amonit kedo-an aphan nep lap ingang lap nang. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen akemang lahelo. Ta police atum dak nanglitum aphan kopine nangkerai ason do ma? Nelitum neri hereng so-et aphi si ladak ain police atum sitame nangkele, ladak isi ningduklo, ladak kachobong ko-an lone arong kedo, puvoiphit sitame tongsekot pen nanglitum thekthe, nelitum neli reng nehu so-et aphi si ladak nangkele. Nelitum birta kelong ateng te laso nangtum labang. Karbi Anglong Autonomous Council along akimi voter selam pen kebi kecheso atum amen ingthan-et nangji pusi All Party Hills Leader Conference lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari asangho atum pen kedamtang chiklo jonni aphrang pensi akeng pen kedam kachesong asai dengponlo. Lapen labangso asai abang kechunche tik alanglitum akeng pen kedam ingtonte pusi pen kedamtang Thangthang niphai krepho arni an abangke ni throksi kep ra nerkep an nangplengtanglo. Alanglitum akeng pen kedam ni throksi kep ra nerkep nangchokdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen non an sitame thangnat kachingvaiji aphan alam klangklelang. Long walk to justice, mate khei kethe reng tereng akeng pen kedam kachesong. La keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu akemang pen pini anke ni throksi kep ra nerkep anlo. Si non nelitum dak anke lege lake Den arong anlo. To nelitum kaboha ke dak Lokso Tokbi arong dak Podhung aji mate Parokpa. Lasi pini nelitum kabohaji adim an abangke lake dak Phuloni pusi nelitum abang damlo. Lasi la highway soding si nelitum dampo. Lasi kemang aphuthak ke lahelo. Lake klardaklo, lapen thirthiplo. Keche kebe parok aso amen ke ingthan vek nangpo. La thirthip athe ke lahelo. Laso kemang le chunche plengple pulotangte a-Karbi Anglong si virdetpo, eso issue ke lake bang akeng pak aber si lake dokhangjangpo lake. Lapen nangchiri un-elo lake. Ephong bang akeng pak aber dolo pulotangte bang akeng chelo-i pu ke chelolelo lake. Nangdong kephangjangpo. Lasi Karbi Anglong rat do-an aphan choningrilo. Nelitum ning kethe ke arnivang nelitum kengpak kengkam kachidor akengkam tin si inut pen inut si aning angthin chelar ponbomlo, amek thang ponbomlo pusi ning thelo nelitum ke. Lasi laso ning kethe abang ke ning thenak abang kalidet nangpo, chekok vek nangpo, rat aphan choningrilo. Lasi det longri kacheraikom pen ke inut banghini pen pachun un-e, lasi kadokave thurjok ning arong tin adon tin abangphutin jongsi thurjokje pulotangte itum lake chepachun un-e lake. Lasi chupen ta pubomlo, non Karbi Anglong along ilitum song, party, dhormo, keduk keplang chipupe pin pen kadokave ta ilitum lake keche kebe amen ingthan nangji pu ke itum chedon sar chekroi sar un nangpo lake. La ingthan per aphi keche kebe parok atum aphan amen ingthan per aphi itum party pu ASDC, Congress, APHLC, BJP atum chibungprung chibungpring nang. Halaso arni abangke thanglam ave ingthan aphi abangke. Seta non ke kopilo keman ponte itum chibung pringlang pulo tangte. Lake komatne kemang la nelitum kemang kali pu itum laso abang chipatin ronglo pulo tangte itum virapet pulo ke. Lasi choningrilo pini ilitum nahok le do pusitame la kachari anghoi along kangni itum aphan ilitum kadokave tong phrong un nangpo. Pu hai nangpo, pu un nangpo. Non dak Den Arong ahithi along no punon, Dongmukak ahithi punon, Diphu ahithi punon, KJKB, Marwari, Bongali atum dak pan ma hithi kulat kedo-an ke a trading license ingthan-et nangpo. Hithi kulat ta ilitum si do nangpo. Longle apatta ta ilitum arideng si do nangpo. Boreng avar saya sakuri anta ilitum arideng si do-et nangpo. La cherai thip un-e pulo tangte bang aphan ta thakpon lang pu mathapon bom lang pulo tangte ilitum asomar asomar ke thangta avedet pulo ke. Lasi non ilitum kadokave chingrumpet pen council along tongtong nang, ethe vetlo KJKB amen ke ingthan vek nangpo. Lapen Hemprek akemang lake ilitum ha komantu-ne arni penta don rap korte muchi chekak-et, hem rit me chekak-et lapu-an atum chesonglo. Laso abangke hem rit me chekai nak, ivi phikbu nak, korte muchi chekak nak abang kalidet nangpo. Amo pleng vek nangpo, Hemprek long vek nangpo. Lasi la matha thip nangpo. Lahelo, pini Karbi Anglong arat aphan pachiningri kangtung. Nanglitum lapuson longvak kedam aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi-an ardi nangpidun dolo lapen kopi a-respond do? Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum pini arni anta la longvak kedam kachepaduk atum aphan lamthe isi jumesen pini arni anta pajirde nang. Lamthe akijuno helo nelitum Karbi Anglong kapaphisi, non aphisi Karbi Anglong ke. La thi atum thi non, reng atum reng non, seta nelitum ke laso akemang ke pachunche pu lahelo Karbi Anglong kapaphisi ke. Lapen akimi atum Karbi Anglong le pinang thangta. Lasi council anghoi along kangni atum jongsi rat aphan aning pibup rong, KJKB aphan si itum ho-or pirong, arhi rong pulo tangte, amethang aso aphan ke rap urkok pulo tangte, komat aphan si itum ke ning the lang te. Alanglitum kopi aphan si arpu along kangni lonte. Hala ke pubomlo, Rongphar hem anghoi ta kali, Timung hem anghoi ta kali, Ronghang hem anghoi ta kali lake. Pini dak det isi, khei isi, khei isi atum inglong arat aphan si kepanong pisi aso anghoi ke itum kapeman. Lasi hala dak ke ingni abang aling sita akhei aphan adet aphan chematha vek nang. Lapen chematha ingtungte pulo tangte ingnine det non. Kelang selet ta kalilo, kahijim ta kalilo, kangni nangji akenang masi avedetlo kente. Neli ta lo than ingtungte pulo tangte master than abang anghoi ke chohangdunde ta nangpo. Lahelo, lasi council kachari anghoi atum prapjin pen rat aphan jumesen alam, ning theklong alam kethan, kethan vek nangpo. Kali pulo tangte laso kachesong angdeng ke aphi-ong tui-ong, aphi-ong tui-ong si dambompo lake. Mo adai ke lake council kachari atum si che-en nangpo lake. Lahelo. Karbi Anglong ke la education ana, quality education. Quality education lo tame lo than abang atum bainong alongle laso aphuthak nangli ahin pen lamthe si. Pini lo than abang atum abainong chelongledet, asalary chelongledet abang ke lake ning dukpik alam lo. Lapen anpar ning keduk athai ke avedetlo. Lasi bang thekset reset atum ta pulo. Isi adet aphan pavirji pulo tangte bom ingthu te ai nangne. La lo kacharli avarsai abang paheno daklo ta pulo tangte adet virdetji pulo ke ante. Ante pini det kevirvedetji aphan lo charli toklang amu mesen nangji pu matha pen kopi apotsi than abang atum aphan pini abainong pipedetlo ante. Lo than abang atum ta monit ke ante. Tuliram Ronghang kehai apok angse angse alangli ke dak Karbi Anglong chari un-e ma? Un-e ma alangli? Un-edetji ke ante. Pini than abang atum ta arnivang hem pen school arnivang kehelat nangji. Aso asu chepangreng nangji. Hala pu osomar aphan ta lo than nangji. Kosonlo alanglitum laso arpu kedeng ho ke ante. Ho-or kipidunji kali, aning kapathedunji kali si pini abang ke aduk anghoi si pini nangtem rong. Kopine party aprogram pulo tangte kuti kuti atangka ta var un. Kopine kaprek kaprek aphan arong aje aphan pulo tangte kuti kuti atangka ri un. Nane Himanta vangji pulo tangte dak kuti kuti atangka itum dak var un. Seta la than abang atum aphan abainong piji aphan itum nohok pen itum papleng un-e pador un-e. Lasi lapuson thot isi ning duk me alam abang ke longthai avelo. Lo kacharli amen pen alangli doctor pu a-title cho-enset, Doctor Tuliram Ronghang pu chipuset pini than abang atum lo kacharli kethan atum pini bainong chelongle koson ante lake. Hala doctor pu kachetok abang si lake chematha rai nangji pulo lake. Pini birta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Dome thakme kardom.